Siwmai heddi, Gwion Dafydd y Cardi sy yma, yn styc fan hyn yn Hallgarreg ers rhyw 3 mis nawr, ond yn dal i drial safio arian i bobl, a safio arian i'n hunan wrth gwrs. 3 tip fach staf i chi heddi de. Cynta, swiriant car. Os mae'r renewals yn dod lan da chi nawr, byddwch y polisi chi'n dod i ben, cofiwch feddwl nawr am faint o filtirodd i chi yn mynd i fod yn neud dros y flwyddyn nesaf. Gallai fod tipyn o chunk fach yn dod off da chi, so byddwch yn ofalus faint chi'n gweud bod chi'n mynd i wneud. Os mae'ch polisi chi dal yn rhedeg nawr, falle bod e werth rhoi galwad fach cloi i'ch darparwr bresennol, jyst i weld os gobeith cael bach o arian nôl. Fi'n gwybod bod rhai cwmnioedd wedi bod yn rhoi rhyw vouchers bach nôl gan bod milltirodd yn dod lawr. Llall wedyn, fel chi wedi sylwi siŵr o fod, wel, sy'n eisiau lot o diesel a petrol yn y ceir, fi'n gwybod, ond pan chi yn mynd i'r pwmps dyddiau yma, mae fel tipyn siepach na goddau ar ddechrau hwn i gyd. Felly wrth gwrs mae'r olew a'r fuels eraill wedi dod lawr, felly mae trydan yn dechrau dod lawr. Amser i edrych mewn i newid darparwr. Os ych chi o fewn rhyw fis neu ddoi i ddiwedd eich contract, mae hawl da chi edrych yn llefydd eraill. Felly U-Switch yw'r boi, mae Compare the Market ac yn y blaen i gael. U-Switch fi'n defnyddio fel arfer, so rowch shot ar hwnna i weld allwch chi safio unrhyw beth. A tip ola de am heddi yw, felly bod hwn yn meddwl mlaen a felly bod e braidd yn uchelgeisiol, ond o feddwl am drefnu gwyliau yn y dyfodol. Felly ar ôl Nadolig, felly sa'n gwybod beth fydd yn realistig a bod yn onest, ond mae tipyn o ddêls mas na ar hyn o bryd. Hefyd mae lot o ddarparwyr yn cynnig yr canslo am ddim a free cancellation sydd yn gwneud synwyr. Hynny yw, chi'n gallu canslo hyd at ddiwrnod cyn mynd, felly os mae lockdown a os mae'r cyfyngiadau yn dal yn bodoli, mae fe'n syniad felly dalu bach mwy os nad yw'r dewis fel default, talu bach mwy ar gyfer y free cancellation a os mae pethau ddim wedi gwella erbyn bod chi'n bwriadu mynd. Felly na chi, cadwch yn saff a gobeithio welai chi out and about yn ddigon buan. Tara!